pengaruh tapi tidak terlalu besar. Batuk kronis itu menyebabkan tekanan kan ke perut kan ya. Batuk kronis dapat memperburuk wasir, dok? Baik, batuk kronis itu menyebabkan tekanan kan ke perut kan ya. Nah, tekanan ke perut ini pada batuk sebetulnya tidak terlalu banyak pengaruh jika ibu bapak semua wasir baru grade 1, grade 2 begitu ya. Nah, bagaimana pengaruh nggak ke grade-grade yang lebih tinggi? Pengaruh tapi tidak terlalu besar ya. Penekanan terjadi tetapi pengaruhnya nggak banyak.